Нохчийн грамматика 3 минотехь. Куц-дош, шолгӀа дакъа. Вай хьалха ма-аллара, куцдашо гойту дешан куц, цуьнан билгалонаш. Куцдешнаш тайпанашка декъало. Куцдешийн тайпанаш. Меттиган. Мичахьахула, мичахьа, мича, стенга. Мичахьахула. ГӀалахула, мичахьа, Теркехьа. Хьенан. Маца, мацале, маццалц. Маца. Ӏуьйранна, мацале, кханале. Бахьанин. ХӀунда, стенна, хӀун бахьана долуш. ХӀунда, цундела, стенна, алархьама. Мухаллин. Муха, мел. Муха, цӀеххьана, мел, дукха. Кхин а цхьа башхалла. Мухаллин куцдешнийн кхоъ дарж хуьлу. Юьхьанцара дарж. Чехка воьду. Дустаран дарж. Чехко воьду. ТӀехдаларан дарж. Вуно чехка воьду. РогӀерчу дарсехь вай дуьйцур ду куц-дош нийса яздарх лаьцна.